Birlikte Scary Teacher'ın 5. bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bugün koltuğun sandalyesini yapacağız. Ben pek bilmiyorum arkadaşlar. Videolarına falan bakmadım. Testleri falan vardı. Herhalde testlerle gideceğiz. Hızlıca hayır diyelim. Dışarıda arkadaşlar bir şeye bakacağız. Arkadaşlar o sporunu yapsam testler var mı? Bu ne arkadaşlar? Testler herhalde bu arkadaşlar. Evet, testler çıktı. Arkadaşlar ben bunu bilmiyorum bu görevden pek. Kesecek mi şimdi? Buraya kesecek. 30 değil mi? Ben... I just want to relax by the poolside today. Buradakini keseceğiz. I will hit you by your tail, you rat! Ortadakini mi keseceğiz? Sen bitirdin mi bu görevi? Tamam, peki nasıl bitirdin? Testleriyle kestin mi? Ortadakini böyle Şöyle. Ben neredeyim bak. Arkadaşlar ben testereyi aldım. Ortadakini kesecekmişiz. Bugün 2 tane görev yaparız. Azra'dan yardımcı olacağız. Azra şeye geçmiş. Ballı yere. Arkadaşlar balla banyosunu kaplayacağız. Ona geçmiş Azra. Ama orada videoya bakarak yapmış. Oradakini kesince bitiyormuş. Azra hangisi? Gel yanıma hangisi? 2 tane var ortada. Ortadaki bu mu? Kes o zaman. Hangisi? Onu kes gitsin. Şuraya biliyorum. Burada değil lan. Yakalanmamızı istiyor. Ya bakalım. Oh, my head! Hadi gelsin yerine. Refla. Arkadaşlar burada Azra gidecek birazdan. Burada ne yapacağız? Buradan teselliyle gidiyor bana önce. Bu aynısı değil mi? Arkadaşlar bir saniye. Homer. Arkadaşlar biz şöminedeyiz. Bizdeyim. Söyler ne yapacağız? Şimdi ilk önce Mutfaktan su al. Hangi depo? O kırmızı yer mi? Yok depo. Depo nere? Depoda hani şey alıyorsun, makas, şu bu. Ha tamam, evet. Gir depoya. Evet, ne yapacağım onu sana? Şey al, benzin. Evet. Al Biliyorum benzini. En alt. Biliyorum yani. Şurada, evet. Onu al. Mutfağa mı gideceğim? Mutfağa Mutfağını yapacağım herhalde. Yok, mutfağa gideceğim. Ben öyle biliyorum. Mutfağa gideceğim. Evet. Jöle gibi bir şey var. Onu yerini göstereceğim, onu alacağım. Evet. Oraya değil. Şimdi
Orada jöle vardı. Nerede? Punish you, Jöle nasıl bir şey? little rascals. Jöle mi? Punish you, you Azra gel little yanıma. rascals. Hangisi? Bu mu diyor? Yok o değil o su. Dahil su. Jöle yok. Onlar da değil. İyi bak. Daha var. Aha şu. Aha. Ya param yok. O kimin miydi? Nerede? I will punish you, you little rascals. Önceden çünkü orada yaşanmadan kızım burada olması Nasıl aldım bu şeyi? Gidemiyorum şimdi. Mutfakları alıp çünkü zorla olabilir. Arkadaşlar şöyle. Benim geldi. I will punish you, you little rascals. Hayırdır lan? Azra hala bulamadım. Bütün mutfağın dolaplarını açtım. Yok. Var mı söylüyor? Al gel bak. Bak herkes şahit oluyor. Bütün kapakları açtım. Açmadığım bir kapak kalmadı ki. Şunlar var. Gel bir bak. Burada pasta var. Bu olur mu? Gel. Bu sınırsız mı? Pasta değil. Jöle. Şöyle yok ki. Çıkayım be. Ya evden değil. Ya. İlk şunu döküyoruz. Jöleyi alıp ne yapacağız? Fırın gibi ısıtıcı gibi şey var ya. onu yapacağız. Ben su koydum. Aa benzin hiç koymadım ya. Olsun. Olmayacak da olsun. That's strange. Why did the fire suddenly stop burning? Ya hayır ya. Ben su koydum nasıl yapacağım? Yeniden oyuncağım. Arkadaşlar ben enerjisi aldım. Bir tane benzin ihtiyacımız var. Benzin ne yapacağız? Hiçbir fikrimiz yok. O zaman yanar ya. Bence bir de patlayacak. Garip. Göreceğim ben.
babasının en sevdiği Arkadaşlar devam edelim. Azra ölüm. Şunları açmamışım da şunları açılıyorsa. Açılma şekli. Yok Azra yok sen. Bak bütün gözlere bakmışsın. What are you doing in my house? Arkadaşlar bir şöyle kullandım. Hızlı yine bitsin şu oyun. Bu kalpler 21-24 Aralık Trendyol yılınları için geliyor. İhtiyaçlarını favorileyen Arkadaşlar çok hızlı bir şey mesela. Şöyle zorla yazıyor. Şöyle arkadan dolaşacağım. Paramı öyle aldım. 16'ını eksik yani. 56 çıktı. Nereye? Ya hayır ya. Buraya gitmiştim şimdi. Evet. Ne bileyim. Kaydırmaya demiştim. İyi kimmiş ya. Oyunun bakı. Nasıl bir baktı? What are you doing in my house? You little brat. Ne oldu arkadaşlar? UNESCO korumasında kültürel bir hazine. Ben şey bakmıyordum arkadaşlar Scary Teacher'a ben. Direkt oradan geçip hızlı yine alıp bitirdim dedim. Arkadaşlar. Stay out of my house, you little brat. Ya. Ya oraya oturmasını sevmiyorum. Arkadaşlar yukarı çıksana. Direkt yapıp kaçayım ya. Ölürüm ben böyle. Çıktı. Arkadaşlar gel getirmiyor. Wow, Arkadaşlar gel getirmiyor. Gel şuraya. really beautiful. Gel getirmiyor. Ne yapayım? Kim yapacağım? Aşağı kaydırıyorum. Böyle. Allah. Ben böyle yalan mı attım? Why did the fire Arkadaşlar ben bir tane suddenly hızlı stop geleyim ya. burning? Arkadaşlar şöyle ben öğrendim. Allah. Arkadaşlar ben nasıl yapıldığını öğrendim. Füzele falan gerek yokmuş. O yüzden değil. Benzin yakılmıyor.
Beğendiğiniz suyu koyunca oluyor. Ne oldu be arkadaşlar, ben bu bölümü burada bitireyim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.